Haino hai lamsogo tabukni kok North East India o bayarok norok ni biskango ang haino hai ketal mangpili tubui phaika bayarok belai no wanama singsa eba belai no khairok ma singsa tamole hinba sung Bharat hakotor eba haste hapangni saklaimung bai je 21 dinni lockdown जों hamya saya no tui no katilai tongo tamole hinba o corona virus obo belai khena hamya bemar obo belai khena hamya bemar o jorao kwbangma lukurok kwbangma masaya manungya nukhungo haste hapangni bwkhaktui 2 mas ni ration free tei bata obo hairok sarkarni bebak sepno rijagui tongo phiaba obono kareibo tiprasa maya gwnang eba haste hapangni subamungni bisingtui mairung dail salbrum no bagjagui tongo juda thaio eba khaiba juda juda jagarogo phiaba kaisa belai uansukthai kaisa belai uansukthai phatar hasteo tiprasa kwbangma tiprasa tabukbo kwchajak belai jwngjalo keboba rungsrungnani thangjak keboba nukhung choliani bagui phatar hasteo samung khlainani thangjak phiaba edisi hapang tongo phiaba mungsa subaso tabukbo hapang edisi hapangni bwkhaktui mungsa subaso tabukbo borok manya phiaba haste hapangni bwkhaktui kokle rikha helpline rikha phiaba tabukbo borokni thani subaso thangui sogaiya mungsa subaso thangui sogaiya kwbangma jagao kwchajak tiprasarok sini hasteni tiprasarok buini jagao thangui samung khainani hinui thangui kwchaui tongjak norok khairok yada norok borokni bagui wana yada hasteo tongnai lukurok masaya manungya biriman ungjak lukurok borokle bobo subao haste hapangni bwkhaktui bo borokno subajagui tongo